Hnub no ces tsis hmab tsis noj ces kuv ua qhaub qwj no rau kuv txiv peb noj sawv ntxov na. Kuv xa kuv tus nyuam hlais kab ntawv los lawm ces kuv los ua tshais noj. Kuv muab cov qwj no tsoo no, lawv tias qwj iab no ces no tsis qab npaum qwj liaj. Kuv muab tsoo ces kuv muab kib rau qhov kuv txiv nyiam noj kib yom, tab sis cov qwj no ces ib nyam no ces nws yuag yuag nws tsis qab lawm ces thiab cov niag qwj iab no tsis qab npaum cov qwj liaj na. Cov qwj liaj kuv txiv nyiam noj dua yom. Cov no ces lub nyam no tsis muaj qwj liaj ces lam noj cov no tej. Thiab kuv txiv nyiam tshaj plaws ces yog cov qwj hav dej ne, tej lub ntev ntev ua ntsis zoo cov qwj iab no thiab tab sis tej lub ntev ntev no rau dej loj.